2021 wui Thanksgiving Day, Varivarali zingkum akhali church ahupvana rālaga Varivara ningshilāk haira da, kachichāwui mirin Varivarana sāmikahai chi machutkhuilaga, Varivarali ningkashi khamiya zimiksho hili rāzangkahaiya member saikorali Varivarana sokhamiya zimiksho ngasāranu, kala nawui seihā, nawui ningkashi Varivarana khuisangmiranu kaji rimeikapta hāngngaiya. 1621 wui atamli England li leikasā, Varivarali leikashiya, Varivarali khokharuma, khamashunga shongfali zatngaida Vareshi sāda khalei mibing chili rekharekda, athumna Varivarali khorumkhangai chiwui alung chili, Bible na tamkachithei chiwui alung chili mathāda makhorumpaila, khayatda mi, athumli against kasā mi leihaoda, athumwui shitkasang chi practice masāpaimada, Vareshi sākasā ngakaikha, jahajnao akha, Mayflower kaho chili mi shākha apā khani katonglaga, athumna target akha leilaga, athumwui ram, ithumna Varivarali ithumwui ningyāng khaung, ithumwui kaphaning, Varivarawui Bible wui athishurda ithumna ringkapaiya, khorumkapaiya apam chili ithum vāra. Hili kapam hi ithum Vareshi kasā maringphāmana da phākhameiya shim apam phālaga, athum mi shākha apā khani athumwui shim chi herhailaga, athumwui shitkasangwui vang apam kathar phāvāya. Zimiksho tharāda, hangtharukda apā tharuk, kachāng khani henda jahaj chili zatmamanlaga, athumna athumwui destination, hili vāshokngaiya kaji apam chili mavāshokrarthuwa. Kha athumna kachāng akhawui thili, Massachusetts wui kongpheiwui ngalem chili vālaga athumna chili vāpama. Vākapam atam chitharan sea kachāng atam ngasāsāya ji. Chieina athumwui climate chi ngateihang haokida mibing hi vālaga kasā khamakui chi ngateihang haoda kavā atam chitharan athumli kakazā kakhanang kachot kachāng kachungkha samphanga. Athumli vitamin C khavātwui vang einala ahuili kazāda athumwui ahāwui gums hi eina tangda worlaga ahāla putāya da hānga. Kala chili ngasoda mimaola rāzanga, athumna vākapam atam chili, apam chili. Kala athumwui jahaj huizatda khaleiya katonga zangserlaga tangkhaiva mimaoli kazā khanangda thisang haowa. America li leida khaleiya yur jat athumna vākazangwui mibing china athumli mathālāk eina welcome sākhuilaga khamathei kathāda lingra, kala athumna khai phāshailaga kathāda ringra, kala ngahongli shokda khalei thingnā raha poisonous sālāk kahai, poison kazanga thingnā raha hi kachi mamei, kachi shaipai, kachi mashaipai kachi mathālāk eina tamkhuilaga chikum chi athumna khamathei lingsanga ji. Khamathei lingsanglaga chi mathālāk eina matheimida athumna chi hatkakhui atam chitharan athumna Thanksgiving Day ningkashiwui zimiksho kaji hi athumna mayonna ji. Saklāk eina athumwui shitkasangwui vang ringrā kahai, ngatanrā kahai, apamla chapchāda marāshokmana, ngasotnao shimkhur kachungkhala thikasang, kachot kachāng kaphungwui alungli. Kha athumna chili rāzanglaga, athumli welcome sākakhuiya America wui mi kaikhana tribal naona sākhuilaga, athumna saklāk eina lingsang kahai chi shokmida vāhatkakhui, kazipkakhui, shaiphālāk eina shaikakhuiwui atam chili, athumna Varivarali ningkashi kajiwui zimiksho hi khaikashokna da hānga. Edward Winslow kajipa mipā hina Pilgrims bingwui, ram kathar phāzatda khaleiya Vareshibing, arui tangkhai thikahaibingwui chronicles kapikahai chiwuili ana shupkhuilaga kapikahai chi quote sākahai akha leiya. Chili kathāda hāngkhala jiakha, aja zākhavai mangkhavai mavātlākla khalei thāda maleiching sālala, aja ithumna khamathei hi hatkhuida khareli zākhavai mangkhavai tānglāk eina leikasā chi, arui ithumli zākhavai mangkhavai Varivarana lumashanmida mavātngasakmana. Kha hithāda ithum mavātching kaji mirin maokthuisāmana. Kha Varewui kaphā chiwui vang eina pokazā mangavāngasakmana kaji hi athumwui chronicles kapikahai lairik chili kapisanga ji. Hāngda khalei pava, athumna zatda khalei, shongza ngakuida khalei hi kachichāwui mirin semkhui khavaiwui vang maningmana. Kha athumwui Jishu Khristali shitkasang, shitkasang chiwui alung chili maringkapai atam chitharan, khangatei khangateiva samphangserlaga, kha athumwui shitkasang chi mangarumpai kaji, athumli against sākahai, persecute sākahai, rekkakharek atam chitharan, no, ithum khangatei khangatei samphanglala ithumwui shitkasang hiwui alungli maringpaimara jiakha, ithum hili settle masāmara. Phākhameiya ram ithum phāra. Varivarawui lukhamashanwui mangā eina ithum chi samphangra da zatzatlaga mi kachungkhali thisangkahai, kha Varivarana somida heithei hatkhui khangasak chiwui vang athumna ringkaphā sāda Thanksgiving Day vāmayonna da samphanga. Ithumna Luke chapter 17, verse 11 to 19 kapā atam chitharan, Jishu Khristana Jerusalem vākida awui sākhangathabingli ngasolaga zatvai. Chiwui atam chili Samaria eina Galileewui marak chili zatda leilaga, mik khangapeowa mi tharā Jishu Khristali rāsamphanga. Ya Jishu Khrista, ithumli khalumashanmilu jihaoda. Mik khangapeowa hi khiwui vang darkar sāda, athum kathāda ringda otla masāpaimana. Makānkhanā, makānnameikap kaji chili kazanga mibingna. Kha athumna Jishu Khristali samkaphang atam chitharan, ya Jishu Khrista, khalumashanmilu ithumli jihaoda. Jishu Khristana, ungulu, nathum pāngmon khareibingli ungchitheiulu. Hankhaung atam chitharan, zatkaphok atam chitharan, athumwui amik khangapeo chi raihaowa jihaoda. Theihaowa jihaoda. Mi akha hi theikaleoda, ringphānaida, mai ngareiunglaga Jishuwuili latungi ji. Kala Jishuli unglaga ngakhumshamhailaga Jishu Khristali ningkashi mi ji. Nawui shitkasang china nali raingasakhaira. Ungulu. Kha Jishu Khristana kahāng, mavareshi, Jihudi makhaninga, Israelnao makhaninga, foreigners, Gentiles pa himangla Varivarana sokhami mikahai chi shānkakhui jihaoda. Varivarali makatheiya Israelnaobing, Jihudibingna count makasā Samaria, Israelnao, Jihudi, kachangkhat kashenga makhaningana da count sāda khalei. Hibing hiya Varivarali, Varivarawui mangāli value makhaleiya mibingna da machut kasā mina. Chibing china Varivarawui sokhami shānkhuilaga mai ngareiunglaga Jishu Khristali ningkashi ungkhami. Jishuna kahāng, kha khangatei, iwui pao shākahaiya, nganuilakha eina iwui tui shākahaiya athum, ina kaphā sāmikahaiya chiko chiva kali vāhaokhala? Aja, zingkum hili, zingkum peida Varivarana nali somikahai, nawui shimkhurli somikahai phaningkhuilaga, na arui ngathor Varivarali teomeikha, ya Proho, i atam chili saklāk eina zingkum ajakum chili leisai chang. Iwui lui vākasang chili kasak chi ya, paisa masamkaphang, mi masamkaphang, sei masamkaphang, ina lingsanghailaga mathāda mashokmada chiwui malung kakatun. Ina ot sālaga business sālaga iwui chi deficit tāhaokida i malung katunlāk ngacheelāk eina leikasā. Iwui igahara, ipreiva vang ina malung ringlāk eina leikasā. Iwui naongarāwui vang malung ringlāk eina leikasā. Naongarā ramli kapam, miram ngaleili kapam. Nawui iwui mirinli kula kashi kashok. Accident la ithum shoka ramli. Kha Varivarana ithumli kathi kasārla mashokngasakmana. Varivarawui lukhamashan chi ithum kachungkha samphanghaira. Mangathupaila petli kapamla mi leipapama. Lui mavākapai, ningmang eina khamachuk eina vaikahaila leiya. Kha Varivarana nali thangthangwui kashak kazā, darkar kasā saikora nali michingkho, ili michingkho. Nawui naongarālila mashimānngasakmakho. Kula shipailāk kahaiya kathi kasā shokkapai chiwui einala kanmikho. Awui ngasotnao ngasoda khalei machukyanglu. Nana theiya, ava avā sāda leiakha. Mayarang lāva nana theiya. Na chi, na makaphā ot chi sālaga, nawui mirin shimānpailāk kahai. Nawui naowui mirin shimānpailāk kahai. Katharan, iya chithāda ungrāsāra khala? Ngapokhailaga katharan ungrāsāra khala? O chithāda inaowui mirinli chithāda shokhaira chi, chiwui kachot maphungrarki kachi na machukda ngavai. Kha zingkum hi peida aja rāshungda Varivarana nali ili nganaorāmihaira. Na khamashunga mi maningmana, i khamashunga maningmana. Arui ngathor ithumna Jacobwui mirinwui eina ithumna teomeikha ngaheo yanglaga, na Jacob thāda ringhai kasā mi mang sāda lei khala? Ithum zanglākda lei. Jacobwui mirin kapā atam chitharan, kaphā kachungkha, kachungkha makathei thai, haokaphok mirinli. Chili ngaheo yanglaga, Jacobna phaningkhui machukkhuilaga, Varivarana ana kayākha maphāsālala, Jacobna Varivarali kapo atam chitharan khuisang khami. Chieina Jacobwui ningkashi Varivarali khami kajiwui maramli teomeikha machukrumngai. Arui chili Bible pāmivana mathālāk eina pāmihaira. Genesis chapter 35, verse 2 to 4 chili ina pāluishitke, text khangatei. Chiwui vang Jacobna awui shimkhur kala ali khangasobing saikorali hānga, nathumwui alungli khalei ayarmibingwui varebing herser haolu. Ayarmibingwui varebing herser haolu, kala nathum khalatta tharmathengda kashan kachon shin haolu. Chiwui thili ithum Bethelli shangda, ina chotchānglakha ili ngahānkā khami Vare chili ina hanphut akha sāra. Chieina nathumwui pāngli khalei varebing, kala chieina athumwui pāngli khalei varebing, kala khanāli sinā onru ngatek kasā saikora Jacobli mihaowa. Kala Jacobna Shechem nganaili khalei shirim thingpheili thumhaowa. Hina. Khare text Bible pāmivana pākahai chi, Jacobna chotchāngmeikap kaji atam, Jacobna ashama Esauwui mangā eina ali sāthat haora da kashā atam chitharan, ngacheelāk eina ana Haran kaho apam chili yamvākhavai zatda leilakha, lamhāngli amang eina zatda leilakha, thang ngayākha, ana zat kazat shongfa chi zimik tunhaida mavāshungrarmada, ngalungkui akha khuilaga, khungkui kapi atamli Varivarana ali rāmahāmiya. Kala chitheida Jacobna Varivarali, as apam hiva kachangkhat Varivarawui apamna. Kazing wungram zangkhavaiwui kazingramwui ngavaina da ana hānglaga, Jacobna Varivarali tuingashit kasā chi chili kazangna. Ithumna Jacob chakshilāk kahaiya Jacob ngasāsālala, ana Varivarāwui sokhami kathāda shānkhuikhala kajiwui maramli teomeikha machukngasakngaiya. Jacob hi kachikathā mikhala kaji atam chitharan ithumna theiya. Isaac eina Rebekahli ani nao maleisāmana. Kha Bible chi kapā atam chitharan Isaacna Rebekahwui vang seihā sāmiya da hāngda. Nao makhaleiwui vang, agaharana apreiva vang seihā sāmiya jida. Chi kachot atam chitharan, sākahai atam chitharan Varivarāna khamong shomida nao rāvai ngasaka. Chiwui thili nao vaida leilaga, Rebekahna Varivarāli seihā sāluishita jida. Naowui vang seihā sāluishita jida. Varivarāna mathingrik eina nao hi kachikathā nao ngasārakhala, yur jat khani pamda lei nawui wukli da hāngda. Hi khani hi yur jat khani ngasāra da ana Varivarāna hāngmihai. Pharākashok atam chitharan Esauna rimeida shoka. Kala Jacobna naomeida shoka. Esau shokkahaiwui thili Jacobna kashok atam chitharan, ashama Esauwui apheili singlaga shoka da Bible li kapisang. Nao ngashir sālala, pangda hithāda makhangavā. Ngashir sālala akha pharāshok hailaga pung ngataklaga, kakhane chi kapharā, kakathuma chi kapharā, ithumwui alungli. Kha, matakhak eina Varivarāwui Bible li kapi kasang kahai hi, Jacob eina Esau kapharā atam chitharan, Esauna shokrilaga Jacobna ashamawui aphei chi ngakhunlaga shokrasāya jihaoda. Varivarāna chiwui alung chili ngashit kahai, awui planning kachungkha zanga, mikumo kachungkhana kathema kachungkhanala question la sāya. Mashungla, mamashungmala, Varivarāna kasā chilila question kachungkha zanga. Kha chi i mavāmara. Kha Jacobwui aming Jacob da kaphok hi, he grasped his brother's heel dala ngakaikhana chiwui kakhalat chi chithādala mi. Ashamawui aphei chi ana ngakhunlaga kashok. Ameiwui aphei singtitlaga kashok. Kala ali Jacobli kahatta. Jacob kajiwui kakhalatva kahatta. Mi akhali akhana hatkahai, kapiklaga, khamashung tui mamatuila hatkahai kaji hi awui amingwui meaning chila chithāda khalatshokmi. Anili Isaac, Rebekahna kapharā atam chitharan Isaac hi zingkum 60 kahai rāsai. Kala chi ringrāshumlaga, Jacobna avāvali kahat atam chitharan, sokhami amavawui sokhami ngapaithui kahai atam chitharan, avāva Isaac hi zingkum kayākha kahai rāsākhala jiakha, zingkum 135 shukha kahai rāsāna. Chieina, zingkum 60wui eina thuilaga, 135 hi athum ringrumlaga, amavulila, avā avulila ringrumlaga, Jacobna chithāda rākahatna. Rimeikapta, Jacob hi kathāda makaphā mi akha ngasākhala. Abrahamwui thili Isaac rāya, Isaacwui thili Jacob. Ithumwui shitkasanga Vareshibingwui, Jihudibingwui avāva da, Jihudi saikorana machutkakhuiya. Kala aja ithum shitkasangabingna, ithumwui forefathers, shitkasangabingwui forefathers kajili Jacobla zangpapama. Kha ithumna khayang atam chitharan, hikathā mi hina ithumwui shitkasangwui avāva sāpaila kaji hi mamachukkapai maningmana. Ina hi kapā atam chitharan se, aja ithum ngakaikha ili ringrumda khaleiya mibing ngakaikhaliva, Jacobna zakshimeikharra. Zakshimeikharra. Jacobna sākahai ina khani ithumna shāhaira, kha thilila thālala ina khani point out sāngaiya. Jacobna sākahai mitun makhangatuna otsakta. Ithumwui ramli makashoka. Shoksālala pangda makashoka. Shokakha iwui khararchan hi mathiki kaji. Shimkhurlila, ramlila, Varivarālila, avāvalila, avulila, maikashi khuikhunga Jacob lāka. Ina i machuklaga kha Varivarāna ali kathāda kapangkhui haoda, kathāda Varivarāna ali chithāda shichinpai haokhala chang. Jacobwui makaphā hi theilaga, Awui morei hi phālā tamsi kaja, mikumona phālā tamsi kaja, nana ina sāda khalei chili chuimeikhar eina, ritmeikhar eina khaleiya morei akha ngasāra, mikumowui ningchukli machuksi kaja. Number one, khareli, Ashamawui, Esauwui pharā khare apam ngapaithui kahai. Birthright, kharara, amavawui khararpam ngapaithui kahai. Khararpam ngapaithui kahai chi shāra, ithumwui alungli leiya. Hiva miktun makhangatunna otsaklāka. Ithum Tangkhulwui alunglila khararpam khangapai kachungkha ngavai. Makhangavā maningmana, ram kharam, shang kashang kachungkha ithumwui alungli ngavai. Jacob eina Esauwui alungli, hiva Jacobna themlāk eina thangmeida jiakha khamashungli mashichinla awui thangkhamei chi ngachānhaira kaji atam chitharan awui tongzā khavai, awui selfish sālāk kahai motive chiwui vang eina ana Ashamali shinamlaga sākhui kahai. Khareli khikhala hānghaola, Ashamawui pharā khare apam, kharara apam ana ngapaithui kahai. Thangkha Esau hi sārenglaga shim ungi ji. Shim kaung acham chitharan a hi vānlāk haowa, rachang haowa, thai haowa. Chieina ana akatowuili unglaga akatona phāhāngda khalei chi theiya. Yanglaga hungshina shaiphalākki kaji chi theihao. Kala ali thaina kahai chi theilaga ana hānga. Ya, Jacob ikato, nana hāngda khalei chi ili khami shaihaolu, i thaihaira cho da hānga. Jacobna khi hāngkhala jiakha, rida nawui khararpam ili yorsangfulu jihaoda. Rida, ina mamishairanglakha mishaika. Ina hāngda khalei mishaika. Kha chithālala, mamishaichaoranglakha, nawui khararpam chi rida ili yorsanghaifulu jihaoda. Esauwui mangkhamu kachungkha zanga, mathangkhamei kachungkha zanga. Kha Jacobna machukvālaga ava theivāya. Chiwui vang eina Esauna, ya, iva kathaina thiki jihaira. Iwui khararpam hi kathā atam hili khi darkar khala, cho, na khuihaolu. Khararpam chi na khuihaolu da yorsanghaowa. Chiwui thili Jacobna Ashamali ana hāngda khalei chi mishaihaowa. Chithāda khararpam, khararawui rights chi Jacobna thangmeilāk eina, thangkhamei chi khamashungwui vang maningla makhamashungwui vang, Ashamawui rights chi ana ngapaithuihaowa, ana yorzangasakhaowa. Kakhaneli, avāvali kapikda amavawui sokhami ngapaithui kahai. Ina hi yanglaga, Jacobna awui thāda sokhami, mirinli hakkhangai, reisangkhangai, chuimeikhangai, mavātlākla okthuikhangai kajiwui kashāng kharei kahaolaga pamda khaleiwui, ashāvana athā chiva yaosang papamei. Ashāva chi mamashungmana. Athā chi yaosang papamei. Kha chi athā chi yaosanghailaga awuili kharlaga, Jacobna avāva eina tangda ana hatkahai. Varivarawui ming singphaphālaga ana hatkahai Varivarali. Ashāvā Isaacna hānga, Esau, ara i thiki jiura, ina nali somira, chiwui vang eina na hi sāreng theilāk kahai mi akhana. Na vālaga kharar ngahongli vālaga sāvā kapkhuilu. Kala nana unghānglaga shaiphāmeikap kaji chi iwuili khuirālu. Khanaowa atam hili ina pāngparlaga, iwui somiki kaji hi nali somihaoga jihaoda. Ashāvana chi kashā atam chitharan, sokhami chi, Jacob ana leishikhameiya pāli, khamamashung sālala ana leishikhameiya pā, nganuikhameiya pāli samphangngasakhaoda, kasai katharu sanghaowa. Esauva khikha maphaningla zatthuihaowa, sāvā rengthuihaowa. Avavana kahāng athishurda Jacobna sālaga hāngki kaji hāngkupser hailaga, ashāvāna ningkachāng chi tākam eina hānghailaga khuirai. Ashāvāli hānga, "My father, ishāvā." Avāna hānga, "Na khipākhala?" Jacobna hānga, "I Esau, nawui pharākharenao Esauna," jihaoda. Ashāvā hi ara Zingkum 13 rāshuka, kahaira, henhaira. Ai amik mathāda matheithura, bed li pipamlaga leidalei. Chiwui atam chili ashāvāli ungkahāng, Jacobna, I, nawui naomayara kharara Esau chi ina. Nana kaso kahai chi ina sāda, ara ina hāngkahai shaikhavai khuiung khamina. Ili kha somihaolu. Yo, inao, kathāda na thaklāk eina hanunghao khala jihaoda. Amik mathāda matheisālala, kuingatokva mathingfuya. Inao, kathāda na hi mathākasaimana. Kha ajuva kathāda thaklāk eina hanunghao khala. Jacobna kahāng, "Because the Lord God granted me success." Khiwuivang khala kaja ishāvā, Varivarana ili ngachon khami mangā chi eina, ili thaklāk eina sā chi samphangngasaklaga hanungngasak kahaina. Varivaralila hatkahai zanga, Varivarawui ming eina tuingashit sākahai, ming singphāphā kahai. Ashāvā amik makatheiya ali nganaokā kahai avāli, ana matheimana kajiwui vang ana hatkahai, kapikahai zanga. Ashāvāna hānga, ya, akhon hiva Jacobwui thāla, kha apāng hiva Esauwui apāng thāla, jihaoda. Ashāvā hi mamachutrar tuwui mathāda, ya, akhon hiva Jacob inaomayara kakhanewui thāla, kha apāng hiva ina kasing atam chitharan, ahā shokhaoda, Esauwui phasāva ahā shokpapama. Ya, Esauwui thāla da hānghaowa. Chieina ana ngahānluishit, ana somihaowa. Jacobli pāng khangkālaga somihaowa. Kala ngahānluida. Ashāvā hila thāda doubt sākahaiwui vang ngahānkaluina. "Are you really my son Esau?" jihaoda. Ya, na kachangkhat iwui naomayara Esau chila da. Isaac eina tangda chithāda thuingahānhaoda. "Yes, I am." Ma, avā, i Esau chilāka. Chieina ali somiki kaji somiser hailaga thuihaowa. Khaleilaga ashāma Esau chi hanunga. Hankaung atam chitharan, ana hāngkahai chi khuiunglaga miya. Yo, ashāvāna hānga, na khipāda? Esauna hānga, ya ishāvā, i nawui naomayara kharara Esauna. Nana kaso kahai sāvā kaplaga ili hānglaga khuiungmilu. Nana somira kajiwui vang i ara ungkahaina. Da arui chili rākahai chi khipākhala jihaoda. Ngalāngda avāla theihaoda. Hiya Jacobna ili deceive sākahaina. Hatkahaina kaji theihaoda. Ashāvāna hānga, ya, inaomayara kharara Esau, ina somiki kaji iwuili khalei katonga somihaira. Nalila, awui atungli, ana munglaga nana ali shephā sāra kaji hila ina somiser haira. Ashāma Esau china panglap eina chapda, khalāk eina chapa jida, kala ashāvāli hānga, "Bless me also, father." Ya ishāvā, ilila kha somilu da hānghaoda. Chapshisui avāvawui mangāli, ya ishāvā, ili kha somilu. Iwui yar chi maleiluimala. Ana tui akha kahāng, "Have you not reserved a blessing for me?" Jacobli miki kaji miser haira. Iwui yar chi ali mihaira. Kha chithālala, arui eina tangda iwui vang sokhami akainao akhala mataimala jihaoda. Esau lifted up his voice and wept. Esauna wuklungli sāchulāk haoda, awui tui chi, awui akhon chi ngavaoshoklaga chaplaga khalāk eina chapa. Chiwui eina Esauna Jacob akatoli yangshihaowa da hānga. Ningkachai haowa da hānga. Hi kapā atam chitharan, Jacob kaho, awui aming pho chiwui athishurda, a hi deceiver, mili kahatta, kakapika, ina hānghaola. Ngasotnao akhana ngasotnaoli kahat chimang maningmana. Khongnainaoli kahatpa chimang maningmana. Kha ithumli hāngkahai, okathuili leida khalei nashāva nashāvā hi Varivara kakhanena da hāngda. Anili hakkhameiya maleiluimana nawui vangva, mathemsālala, Matamkhui mashukhui sālala, kha Jacobna, avāva matheithura, ina kapiklala matheimara da, Esau amavawui sokhami chi ngapaithui kahai. Kakhaneli, ashamawui rights, ashamana samphangran awui lan chi Jacobna ngaponthui kahai. Kakathumali, Varivara, ithumna masāphalungki kachi, ithumna ngacheemeikap kachi, khon kashi tāpaishina da ithumna ngacheemeithui kaja, Varivarawui aming singlakala, ana awui ningkachāng chi ungshung khavai sākhui kahai. Kha chikup hailaga, Jacobwui mirinli ana makaphā chi sākahai chi theilaga ashamana kahāng, malungvātlāk eina ali yangkharinglāk eina ana decision kakhui, ma, kasai kapam sāranu. Ishāvā thiki kaji atam rārāda lei, bed li pipamda lei. Ishāvāwui thihailaga chapngachāki kaji chapngachāser hailaga ina Jacobli sāthat haora kaji hi decision khuihaoda. Ashāvana chi theihaida Jacobli, nashāmei nali malungvātlāk haira, chiwui vang eina na hiwui apam hili mapamluilu. Kha Haran, ishāmeiwui apam, iwui apam chili unglaga, chili ungpam sālu jihaowa. Jacob chiakha thangmeiya da zatsālala, kha awui mirinli kasāngkha a hi yamkazata, mirin kankhui khavai mathingaimada yamkazata mi akha ngasāhaoda. Awui apam makhalei, awui lam leisālala, shim leisālala, ana sākahai chiwui vang eina a chili mapamluila, miram ngaleili vālaga vāngathum kapama atam samphanga. Zingkum maku shuka, maku henda Jacob hi aramli mapammana. Ana ngasamthui hailaga Haran kaho apam chili vālaga, a chili settle sālaga ngalāla khuiya, naola khuilaga unga. Awui khangachee chi kayākha leisākhala jiakha, Esau ani ngapak hailaga, ana Haran kaho apam chili vāpam hailaga, zingkum makuwui thili ana hankhaung, hanung haora iramli da hankhaung atam chitharan, Esauli masamphangranglakha awui khangachee, Varivaralila ana Esauwui eina kanmi khavai seihā kasā ana hānga. Ishāmei Esauwui eina hanungda shongfali zatda leilakha, akhama kathā samphangra kaji atam chitharan ngacheenaida Varivarali kahāng, ishāmei Esauwui eina ili huimilu da ina nali poli. Kaja, i ali ngacheeya, naoshinaobing kala preiva ngarā, ithum saikorali ana rālaga shaothat haipaishina jihaoda. Zingkum makuwui thilila, a hi ishāmeina pheomihaira. I ningtaphup eina i ungpaira kaji maleisāmana. Iya, iwui naongarāla hiyākha preivala lei, lanla hiyākha i khuilaga ungki jihaira. Chieina ishāmeili, ishāmeina ili malung mavāt khavai, masāthat khavai dala ana group khangateilala ringasak, ngakai khailaga chithādala sāya. Kha Varivarali ana seihā kasā, i ishāmeili ngacheelāk haowa. Iwui mirinli ngacheeda khalei chi khangatei maningmana. Ina hatkahaiya ishāmei china ili sāthat haipaishina, Varivara ili huimilu jihaoda. Ithumna khararchan kapā atam chitharan unglaga khikha masāla ashāmeina honda welcome sāmeikhar eina pheomihailaga leisāda ringphālāk eina Varivarana lumashanmida samphang ngasak haowa. Chiwui vang Jacobna chili ungpam hailaga Varivarana thangayā kha ali rākahāng, Jacob, nana ili tuingashit sākahai Bethel kaho apam chili nana tuingashit kasā chi ungshung khavai, na Bethel kaho apam chili vāhaolu, laga chili vāpanhaolu jihaoda. Chieina Jacobna katonga phaningkhuisāra. Awui mirin makakashung kayākha leisālala, ana awui shimwui eina zatkaphok atamli seihā sākahai Bethel kaho apam chili simsailāk eina amang thing akha singlaga zatkasā, zatromnaola, thaonaola singlaga amang khararli pamkasā, thangayā kapilaga Varivarana ali rāmahākhami. Kala Varivarali, Varivara nana ili ngasomiakha, nana ili kashan kachon zākhavai mangkhavai mavātlākla mida, ili ishāvāwui shimli latluishitda thanungmiakha, Apam hi nawui Vareshim sāra. Kala iwui ili nana samphang ngasakda khaleiya katongawui ngachaili ina lingsanglaga, ina shakai ngavālaga, ina hi mathuisanglaga, katongawui shākhawuili sharuk tharā chi Varivara ina nali khuishokmira da ngashit kahai apam. Ana chi ungphaninglaga Varivarana ali ngasomi kahai, seihā kasā ngahānkāmi kahai chi phaninglaga ina pāshok kahai chapter 28 chili kahāng. Jacobna ngathor thak ngakarthuilaga ana chipa chi maningmana. Chiwui vang Jacobna awui shimkhur kala ali khangasobing saikorali hānga, nathumwui alungli khalei ayar mibingwui varebing herser haolu. Ayar mibingwui varebing, Varivara Isaacwui, Abrahamwui, Israelwui Vare chi maningla, meomu, yurchat khangateiwui meomu semlaga khuikazat saikora chi herser haolu. Kala nathum khalatta tharmathengda kashan kachon shin haolu. Hey, iwui mibing, ipreiva inaongarā, kala ili ngasozatda khalei iwui raobing, iwui kahāng hi nganālu. Nathumwui kashan kachon chi eina tangda shin haolu. Nathumwui meomu saikora chi herser haolu. Ithum Bethelli shangda, ina chotchānglakha ili ngahānkākhami Vare chili ina hanphut akha sāra. Chieina athumna, athumwui katonga meomula katonga chi khuishoklaga, ali mikasar hailaga, Shechemwui ngalemli leida khalei shimthing haklāk kahai akhawui azingli ana athum haowa. Hina Varivarana Jacobwui mirinli somi kahai. Ana kayākha maphāsālala ina hānghaira. Awui morei khani matailāk eina, amavawui birthright, kharar apam ngapaithui kahai, yorzā ngasak kahai, yorkazāli encourage sālaga, makaphā sākhavai encourage sālaga, yorzā ngasak kahai. Kakhaneli avāvana amavali somiki kachi, avāvali leihat, amavali leihat, kala Varivarali leihat hailaga, kapiklaga ana sākahai. Hi yangakha ajawui tui matuili, mitun makhangatuna otsakna machimarala. Ithumwuili zangda khalei ithum mazangsāmara, hikathā moreili ngaheo yangsi kaja, teokhameiya moreili sāra mai, Varivarawui miktāli hakkhamei teokhamei mangavā sālapai. Kha ithumna yangkhavā atam chili, as chipa chi marnai, morei chipa chi marnai. Luili khainao kateokha vāli kukhui chiva, jihaosi. Kha mi sākathat, apreivali phophāmihaowa chi, chiva masākapaiya otna da ithumna mikumona lakhai. Jacobwui mirin khayang atam chitharan, haokaphok mamathāmana. Awuili khalei chi mashapthuwa. Khangatei yangvālaga phākhamei leiya jiakha means, by any means, makaphā chi sālaga i gain sākhuira da machuk kasā. Kha Varivarana ali kaphā chi sākhami. Chiyākha maphāsālala, Varivarana awui seihā kasā ngahānkākhami chiwui vang, ana hankhaung atam chitharan, Varivarali tuingashit sākahai, ningkashi khami chi, ana sāra kaji chi sālāka. Arui ngathor, zingkum hi peida Varivarana ithumli nganaomihaira. Nali ili nawui shimkhur, iwui shimkhurli nganaomihaira. Hānghaola, kula kashi hapkhanola samphanga. Ina machuklaga, phasā mathālāk machimana, kazā zārlāka i. Kachungnala theipai, matheipai. Kuilaga kazāla, khroklaga kazāla, thāda khamakhāwuila kachungkha ngavai. Kha, ina machuklaga da, ayo, zingkum akha hi kachungkha masāsālala, Varivarana nali, nawui kakazā kakhanang chili phungshap khavai pangshap mamimala. Raichao kahai mihaira kajila maningsālapai. Kha ina, marakhali pulpit li kānganingra kaji atam chitharan Varivara lumashanmilu. I kazā khanangda lei, ili khalumashanmilu. Matui khavai pangshap sangmilu. Manganingrarpaishina, seihā kasāla zanga. O, hiwui vang, hiwui vang i darkar kasā kachungkhala i Varivarali struggle sālaga kapola lei. Varivarana zingkum peida ili yangmi, nganaomi. Kazā sālala ot sāki kaji chili sākashap pangshapla Varivarana sangmi. Varivarali ningshi. Nawui iwui mirinli, Varivarana zingkum hili sāmikahai. Ina hānghaola, latlui latluidala hāngke. Accident kashok iramli sangkape. Kha manglā makhuimimane. Tekhaida, sāzāhaida mangathupailuimada kaji, sheishuhaida kaji maleingasakmane. Nawui shimkhurli kazāye masākhangayi kasāwui vang, kha Varivarana yangmi makānmiye. Nawui lingsangkahai Varivarana heitei mathālāk eina hatkhuingasake. Ana yangmi kho, tarula ana chaimiye. Nawui yāmguili, nawui shakei, Varivarana mayāsangngasake. Nawui naoli ayarli pamsālala Varivarana yangmi kho, nganaomi kho. Nawui ot kasā chili Varivarana mataisangngasakmiye. Na i arui ngathor Varivarali ningshilāk haira kaji tui hi mahāngngaimarala? Khararchan hi hānglaga kuphaoke. 1860 li Michigan, Evanston kaho apam chiwui ngalem chili jahaz akha kaihaowe. Kala chi kakai atam chili Varivarawui rao sākasā Edward Spencer kaho mipā hina awui manglāli importance mamila, kha mibingli kathāda huikhuisi khala da ana tara chili paizang. Makuilāk kahai tara chili paizang. Akhali ngakhunshok, paizang, ngakhunshok, ngakhunshokda mi 17 ana manglā kankhui. Ana chili chithāda kasā eina awui phasā hi kasikwui apam chili ngasāhaokida awui phasā hi paralyze sāhaowe jihaoda. Kasāngkha maringluimane. Kha ana chithāda bed li pipamlaga awui kathi tamraida kathi atam chitharan, khararchan kakapi china kahāng. Ana thithang, ana mi 17 kankhui kahaiya chiwui einala mi akhanala rālaga, Edward Spencer, nana ithumwui mirin kankhui khamiwui vang, ithumwui mirin kankhui khamiwui vang eina nawui mirin kachikatne da ningshilāk haira kajiwui azak kachithei, athum rālaga athumwui azak eina kachithei akhala marāsāmane ji. Ningkashi makatheiya, huikhuihailala ningkashi makatheiya mibing. Arui ngathor na chikathā mi ngasāda leila? Varivarana nali ili somi kahai, nawui shimkhurli somi kahai chi phaningkhuilaga iya Varivara ningshilāk haira kaji hi Thanksgiving Day hili ithum seihā sākhuisa, kashuka seihā sāsa. Nali zingkum hili somi kahai, nana hiwui vangda maningshirangakha, arui ngathor Varivarali ningshilāk haira. Kachungkhala mahāngsa, Proho, kulak kashiwui eina kankhamiwui vang ningshilāk haira. Heithei mathālāk eina hatkhui khangasakwui vang ningshilāk haira. Iwui shimkhurli zingkum peida mayonkhamiwui vang ningshilāk haira. Kakazā kakhanang leisālala, nana raikhami, phungkashap pangshap samphang khangasakwui vang ningshilāk haira. Kachichāwui wuklungli chi Varivarali hāngkhui ngasakngai. Varivara nana sāmi kahai saikora chi arui ngathor ithumna aming katonga mapansālala, Proho, zingkum hili nana ithumli nganaomi kahai, yangmi kahai, somi kahai saikora chiwui vang, nali phaningkhuida ningshida khalei saikorawui tungli mataikhameiya sokhami chi tāshung ngasakmilu da Jishu nawui ming singda seihā kasāna. Amen.